Gumhpraw rai n tam yang, chyeju shawng tam ga. Hpaga rai n ga yang, chyeju shawng galaw ga. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a mungga hpe bai jawm madat n-gun la ga. Chyeju gade ahkyak ai ngu ai hpe e, anhte tsun lai mat wa sai re, anhte na lai mat wa sai re. Ya, Chyum daw langai mi hpe naw hti na re, Chyum daw. Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 hta, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, nga nna Karai Kasang mungga hta e dai hku tsun da nga ai. Ndai ga gaw Yesu tsun ai ga re. Dai ni anhte ndai ga hpe e atsawm sha bai myit ga nga jang gaw, sutgan rai n tam yang, chyeju tam ra ai. Chyeju hpe galoi tam na, ngu na anhte myit yu shaloi, kaji ai kaw na tam ra ai. Ma ni rai n chye tam la yang gaw, kanu kawa ni chyeju chye la hkra sharin ya ra ai. Ga shadawn, ma langai mi, shi hkrai shi myit la na, kanu kawa ni hpe hka n chye du jaw shi ai, nga jang, kanu yan kawa gaw hka du jaw na lam sharin ya ra ai. Ga shadawn, ma langai mi, Karai Kasang a nawku htingnu de sa na, Karai Kasang hpe nawku daw jau na, n chye shi ai nga yang, kanu kawa ni gaw woi sa ra ai. Dai majaw gaw, Chyum laika hta tsun ai, kasha ni hpe nawku htingnu de woi sa ra ai, kasha ni hpe Karai Kasang hpang de woi sa ra nga. Yesu a ban prat hta mung masha law law woi sa i. Chyum laika hta yu ai shaloi, grau na la kasha ni hpe chye, Karai Kasang hpang de n woi sa yang n mai ai, ngu na law law tsun da ai hpe anhte mu lu ai. Bai na, kanu kawa ni hpe roi ai, ahkre ai, dang sha ai, ndai zawn re hpe e, kanu kawa ni gaw tsep kawp hkum pat ra ai. Kalang lang, anhte a kashu kasha ni n dum shami, chyeju tam la na malai, yubak tam la ai lam byin wa chye ai. Dai majaw gaw, chyeju ngu ai gaw, hka hte bung ai, hka hte bung ai. Hka gaw tsaw ai kaw na nyem ai de lu ai. Dai hte maren, chyeju ngu ai mung, tsaw ai kaw na nyem ai de sa ai. Nyem ai kaw na tsaw ai de n lung ai. Hka mung nyem ai kaw na tsaw ai de n lung ai. Tsaw ai kaw na nyem ai de lu ai re. Dai majaw, tsaw htum ai gaw kadai re ta nga jang, Karai Kasang re, Shakawn Kungdawn 91 hta i, tsaw htum ai, Mahkawn Hti Hkum 21 hta i, tsaw htum ai Karai wa nga, tsaw htum ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw, Karai Kasang gaw chyeju daju re, chyeju daju. Shi kaw na sha chyeju lu la lu ai. Karai Kasang gaw daju rai sai, chyeju daju. Dai majaw, anhte Chyum laika chye ai ni gaw, chyeju daju nga, asak madu nga, hpan da madu nga, dai hku tsun ai i, hpan da madu mung re, asak madu mung re, chyeju daju mung re. Dai majaw, chyeju mahkra gaw Karai Kasang kaw na re. Anhte hkawn hkawn re, chyeju yawng Karai Kasang jaw nga nga, Karai Kasang kaw na rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na chyeju hpe len la ra ai. Len la ra. Ndai ga baw nan chyeju len la ai lam. Karai Kasang kaw na chyeju hpe len la ra ai. Bum kaw na hka hpe nang ngai na nta kaw du wa hkra, len la ra. Ngai na nta kaw gaw hka n nga, bum kaw gaw hka grai nga, hka rum, hka grai san. Dai hpe, wo, pai hte atsawm sha, singgat hte atsawm sha len la na nta kaw du wa. Dai majaw, chyeju gaw len la ra ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi, Abraham kaw na chyeju hpe Isak kaw len ai, Isak kaw na chyeju hpe Yaku kaw len ai, Yaku kaw na chyeju hpe e gaw, wo, Yawsep hte e Yuda kaw len wa, dai kaw na, wo, Yesu shangai wa du hkra, dai ni du hkra, Abraham a aru arat ngu ai, anhte Israel nnan ngu na Yesu hpe hkap la ai Hkristan ni kaw du hkra, Abraham a chyeju gaw len yu wa. Dai majaw gaw, chyeju hpe gaw len la ra ai, nambat langai. Nambat lahkawng gaw ja la ra ai, ja la ra ai. Anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, chyeju daju Karai Kasang hte rau nga nga timung, anhte a hkum kaw kalang lang chyeju n rawng ai. Mali hka kau kaw nga nga timung, dai nta kaw e nga ai hka yambu kaw hka n rawng taw nga. Hpa na nga jang gaw, dai mali hka kaw na hka hpe n ja la, n ja bang da ai majaw n rawng ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw chyeju grau ning ra ai zawn byin ai. Ya mani shawng shani sha e, numsha langai mi kaw e hpung kasun ai nga, Jinghpaw ga hku da law, na na hpung jaw ngu la kasha lahkawng, n jaw na kabai kau dat jang she, dai numsha hpe e galun ai da. Galun ai she, pai maga ngu na galun ai she, shanhte tak shut kaw na hkra maga ang mat. Dai na gaw salum kaw n hkra, dai majaw tsi tsi la ai nga, tsi rung kaw tsi tsi taw nga ai nga. Dai ni anhte Myitkyina hkan e byin taw nga kashun kashe ni, anhte a kashu kasha ni grai lawm ai, grai law ai. Masha ni chyu, Karai Kasang e n chye ni chyu hkum shadu. Dai majaw gaw, chyeju ngu hpe ja la ra ai, hka ja la ai zawn, marang htu ai shaloi hka ja ai zawn ja la ra ai. Nambat lahkawng gaw ja la ra ai. Nambat masum gaw chyeju ngu ai hpe hpyi la ra ai, hpyi la ra ai. Karai Kasang gaw, kyu hpyi ga, kyu hpyi ga nga gaw, akyu chyeju hpe hpyi la ga, ngu ai rai nga. Ngai hpa ra ai, ngai hpa hpyi mayu ai, hpyi shawn ai, tang madun ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe tinang hpa baw byin taw nga ai ngu hpe e, tsun dan ai, hti dan ai hpe akyu hpyi ai. Karai Kasang kaw na akyu chyeju hpe hpyi la ai rai nga ai. Dai majaw gaw, hpyi la ra ai, akyu mung n chye hpyi Hkristan tai taw, grai law ai, gara hku chyeju lu na? Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw hpyi la ra ai. Nambat masum gaw tam la ra ai. Dai ni anhte hpaji grai chye tam ai ya, jawng hpaw sai nga, jawng hpaw sai, gara jawng shalun na, kaning di na, tinang a kasha ni hpe nkau mi gaw, ndai jawng gaw grai gaw n kam shalun ai law nga, rai timung nga yu ma ni hpaji hpang hkrat wa nga, hpaji manu shadan ai majaw gaw, ma ni a majaw, n kam tim bai shalun ai, hpaji hpe tam ai, nkau mi gaw asi asat, maksi maksat, gumhpraw tam ai, gumhpraw tam ai, gumhpraw lu jang rai sai nga si n hkrit ai, hpaji tam ai zawn, gumhpraw tam ai zawn, chyeju hpe mung tam la ra ai, nambat mali. Nambat manga, chyeju hpe gaw anhte gaw dawn la ra ai. Nga nawng kaw nga grai rawng taw timung, nang n sa dawn jang, na si mai di kaw nga n shang wa ai. Karai Kasang gaw anhte Wunpawng mungdan hpe hkum tsup dik ai hku na, ja lung seng, padi ma, kut tim mui, mai sak mai lung, an dang tsun hkra law, ya anhte rai n htu shaw ai ni, wo, pang wa maga htu shaw taw, pa an hta mying pyi n chye shamying ai ni grai rawng. Rai timung, anhte gaw n chye dawn la ai chyeju. Dai majaw, anhte kaw jaw ta ai hpe masha ni sha sa dawn la gaw, sa sha gaw, dawn la ra, nga gade rawng taw timung, anhte n dawn la. Rai jang gaw, anhte kaw e chyeju n rawng ai, dawn la ra, nambat manga. Nambat kru gaw galaw la ra, galaw la ra. Chyeju hpe n galaw la yang gaw n lu ai. Dai majaw gaw, chyeju lu na matu gaw, kaji ai kaw na galaw la ra. Masha ni hpe e n shut hkra, masha ni hpe e myit n kataw shangun hkra, kanu kawa hpe n shut hkra, anhte kanu kawa ni, ma ni chyeju chye galaw la hkra, anhte gaw sharin ra ai. N galaw ai gaw hpa mung n mai lu nga ai. N galaw ai lu ai gaw, hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Dai gaw, Yesu hpe kam jang ram sai nga gaw, hkye hkrang la ai lam a matu tsun ai. Yesu hpe kam jang lu ai. Rai timung, ndai mungkan sutgan, arawng aya, nga mu nga mai, sutring gan chying na matu gaw, mungkan ga kaba wa na matu gaw, galaw nan galaw la ra ai. Dai majaw, nambat kru gaw galaw la ai. Gara kaw chyeju la na, gara kaw chyeju la na ngu, chyeju myi hpaw nga ra, anhte a myi. Galoi mung, gara kaw chyeju la na ngu. Ya gaw, anhte amyu ni chyeju grai chye la sai le. Grai chye la sai, gara kaw chyeju la na nga. Nkau mi dai grai chye gyam la taw sai, grai chye yu la taw sai. Nambat sanit gaw, mahkawng la ra ai. Rabano gaw hte, hte sha hkrat ai, na dik yang she, kahte mi hkrat ai, rai timung, dai hpe wan hte ja da ai, wan hte ja da ai. Wan hte ja tawn na shana tup mahkawng da ai, dai Rabano hpe jahpawt du jang, wo, pung kaw e bai kahkyin la ai. Nambat matsat gaw kahkyin la ra ai. Anhte ja htu ai shaloi ang ban ban ai, ang ban ban nna, ang lau hte ang ban ban nna, kawa lawk tawk kaw e ja hpe e, dai hku anhte mahkawng da ai. Dai hpe nta du jang gaw, lawk tawk kaw na ja mahkra hpe bai wa kahkyin dat ai. Dai shaloi ja tawng kaba byin wa ai. Mi gaw ahkyep hkyep u, u shinglim lam ram sha re, tawng kaba byin wa. Dai majaw gaw, nambat matsat gaw kahkyin la ra ai. Dai majaw, lani mi chyeju kaba sai nga kalang sha pyi gaw, manang ni tsun ai, tsun hkrum ai wa tai ra ai. Chyeju kaba tsa lu maya bu nga wa hpe ngai, gara hku bai tai na kun ngu ngai grai la myit myit ai. E law nga, wa hpunau Myen kasha ni chye le, anhte ni Myen kasha ni e dai hku tsun jang, a, ပေးတဲ့ဆုနဲ့ ပြည့်ပါစေ nga, dai hku she tsun ai shanhte, ပေးတဲ့ဆုနဲ့ ပြည့်ပါစေ nga. Dai majaw, chyeju kaba kalang sha gaw tsun hkrum ga, lani mi. Chyeju kaba nga langai mi sha gaw tsun u ga. Anhte gaw chyeju hpe mahkawng la ra, mahkawng la ra, raba naw mahkawng la, kahkyin la ai zawn. Nambat jahku, chyeju hpe gaw kashun la ra, ya hte sha la kasha langai mi ngai kaw sa. Kanu wa da hpa wa mari jaw tim n shaman hkraw da. Dai majaw gaw, nu e shaman ya rit ngu tim n chye tsun ai da, kanu shaman n chye tsun ai. Dai majaw gaw, shi gaw, ngai tsun ai lakjet hpe madat la na shi n gun lu ai da. A, sara Zawng Se tsun yang gaw, chyeju ngu gaw, kashun na mung la ra ngu. Kashun la ngu gaw, chyeju kashun la ngu gaw, wo Esaw hpe jaw na nga chyeju hpe Yaku gaw kashun la kau ai rai nga le. Yaku gaw chyeju a lam grai chye na mat ai dai kaw na. Dai kaw na bai wa shaloi wo, nambup hka kaw ai lamu kasa hte kamu hkat. Nang n shaman ya jang gaw ngai n dat ai nga, lamu kasa gaw dat nu law, wo nhtoi htoi wa ra ai ngai wa sa na law nga, shaman u, n shaman jang n dat ai nga jang, lamu kasa gaw Yaku hpe Israela ngu shamying ya, shaman chyeju jaw kau da, kashun la ai rai nga. Dai majaw gaw, Yaku kaw na Yesu shangai wa, Yaku a aru arat kaw na, Yaku gaw chyeju tawng chyeju pa tai mat wa. Dai majaw, dai ni anhte chyeju ngu ai hpe gaw, kashun na mung la ra ai. Nu e tsun ai da, shi kumhpa ni, sha ai baw ni la wa nna, nu shaman ya rit, dai ni gaw, ngai hpe kyu ma hpyi ya, n-gup hte ma shaman ya rit ngu. Dai hku ngu wa tsun dat ai kaw na, shi asak kaba sai. Shi asak 30 ning jan 40 ning de rai mat wa sai. Lu pyu ji tai taw nga. Dai kaw na ya shi bungli hpa galaw tim hkrawn hkra, hkrawn hkra, hkrawn hkra, hkrawn hkra, hkrawn hkra rai mat wa ai nga. Ngai kaw sa na sakse sa hkam ai. Mi gaw hpa galaw tim n byin hkraw ai da, asak 40 ning she du wa hkra, hpa galaw tim n byin hkraw ai. Dai kanu shaman dat ai. Kanu e shaman ya rit ngu tsun dat ai shaloi, kanu gaw kyu hpyi ya na shaman dat ya. Dai kaw na she, dai kaw na she bungli, shi na, myit ai mang ai galaw magam bungli awng dang ai da. Nambat shi, nambat shi bai tsun na. Chyeju ngu ai hpe gaw, anhte gyam la ra ai. Gyam la ra, shan gyam ai zawn, Abraham gaw lamu kasa ni lai wa ai. Shi gaw jan ja na chyinghka kaw she dung nga, sa nna lamu kasa ni hpe hpun pawt de, Noa sa mu, muk n-gup mi la sa na, ntsin loi mi la sa na ngu, sa tsun ai. Shi kaw hkring na ni ne, Sodom Gomora de lai na lamu kasa ni re. Rai timung, Abraham akroi anoi saw ai majaw, nhku de pyi hkum shang da, dai wa myi hpun pawt pu kaw ai shingnyip kaw jahkring dung nga mu, loi dik ai hku muk n-gup mi da, muk n-gup mi hte ntsin loi mi la sa na. Mai ai di u nga, kalang ta shi gat mat wa na, muk jare masum, madu jan e gumja kapa shangun, nga udat de na, nga nu nu nai nai re, dun wa na sat na jaw, rai na gaw, htawbat mung jaw, nga chyu mung jaw, muk mung jaw, hka mung jaw, ntsin mung jaw, rai na gaw, amyu manga daw dat ai shaloi, dai shaloi she Abraham gaw, htaning ndai ten hta nang shadang sha lu na re yaw nga, shaman chyeju lu mat wa re. Dai majaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpe mung anhte gaw, dai myu shi law law naw nga ai i, rai tim, dai myu shi hku anhte matsing da na, shaman chyeju hpe gaw, anhte gaw dai hku myu shi hku na anhte lu la mai ai. Bai na, kanu kawa kaw na chyeju lu la ra ai. Kanu kawa kaw na chyeju dai, anhte yawng chye i, tara jahprang, na hpe di na, bai tawn ga. Tara jahprang, daw kaba 5 kaji 16. Na a Karai Kasang Yehova nang hpe jaw ai mungdan hta, na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga. Na a Karai Kasang Yehova nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di u. Asak galu na nga mu nga mai na matu, Karai Kasang kaw na chyeju ra ai zawn, kanu kawa kaw na shaman chyeju mung ra nga ai. Tara maigan ni hpa na galu kaba taw ai, Karai e n chye ai ni, Karai hpe n kam ai ni, Karai a kasha n tai ai ni, hpa na lu su nga mu nga mai taw, kanu kawa chyeju hte rai nga ma ai. Dai majaw gaw, anhte gaw chyeju ngu ai hpe gaw lu hkra la ra ai. Gumhpraw rai n tam yang, chyeju shawng tam ga. Hpaga rai n ga yang, chyeju shawng galaw ga. Tinang a nta kaw na kanu kawa nta masha ni, asak kaba sai kaji kawoi ni kaw na, kani katsa ni kaw na, chyeju hpe lu la ai hpang e, nang gumhpraw tam yang, shi a mungdan hte shi a dinghpring ngu gaw Karai Kasang a mungga hpe shawng tam na, Karai Kasang a mungga hku sak hkrung ngut na, dai shaloi she Karai Kasang gaw dai nlang hpe kahtap na jaw na ngu gaw, galoi n htum n ma ai chyeju hpe nang lu la na re, ngu na n-gun jaw mayu, Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga.